Y bo a cumpra bo ticket di Aruba Lions Club caba? Wel, e dia ta cerca cu abo lo por ta e feliz ganador di e 58 cas nobo di Lions. E aña aki e cas ta situa na Tanki Leander Residence y e construccion ta di e modelo Cayena y ta riba un tereno di mas of menos 304 meter cuadra. Directiva di Aruba Lions Club ta haci un yamada na comunidad cu no falta mucho pa bo soño por bira un realidad den algun minuut. Cu cada compra di un ticket, bo ta contribui na un bon causa tambe y a la vez e oportunidad di gana un cas. Rifa di cas di Aruba Lions Club. Esey ta e rifa na unda cu Aruba Lions ta recorda su fondo di mas grandi, e core, nos core business. Asina aki cu e fondo ey nos por yuda comunidad den diferente forma cu nos ta bin ta haci desde cu nos ta existi na aña 47 caba. E aña aki nos tin un bunita cas, ta na Tanki Leander, dos camber, dos baño, na unda cu comunidad, modelo Cayena, na unda comunidad por 25 florin por cumpra e ticket y asina aki bira ganador di un bunita cas, un cas di bo soño, dia 30 di april proximo, na unda cu por ta doño, bo mester cumpra pa por wega. Aruba Lions Club pa varios aña caba ta aporta na comunidad y ta traha duro pa yuda tur esnan den necesidad. Durante aña ta haci diferente actividad pa recauda fondo y despues contribui back den esnan cu den mas necesidad. E aña aki un biaha mas cu aporte di comunidad, Aruba Lions Club kier yega na su meta principal pa bende tur buki y por haci un famia feliz cu un cas nobo nobo. Kier haci un yamado na publico en general pa sostene, mas semper, eigenlijk na tata hasi pa haya cu e rifa di cas. Awor cu berdad, e ultimo dianan, e weekend cu ya e siman cu nos a cuminsa ta trobe riba caminda. E weekend aki na diadomingo nos lo ta presente na actividad di Santa Rosa. Dus einan nos tambe tin un grupo bastante grandi pa nos por bende ticket aki. Y dialuna, dia 27, Dia di Rey, nos lo tin open house na cas mes. Anto nos tambe ta pone e caminda, cu bochi, etc. na Tanki Leander, riba caminda grandi di Solito bayendo pa Tanki Leander. Pa e bochi nan helen di Lions, tin nan hopi cerca e cas ta. Y e cas ta cla. Cas ta cla, ta di cla pa 30, ta dis e number ganador tin cu saca y nos tin yabi cla pa otorga. Si ainda no tin oportunidad pa pasa cumpra bo ticket, no tarda mas. Ainda tin oportunidad pa acudi na e actividad di Aruba Lions Club of yama y bo tambe por ta un feliz ganador di e cas completamente nobo. Di manera por a mira, e ta skirbi ainda dia 3 di februari, pero nos a menciona esaki den noticia awe nochi, na unda cu nan a hala fecha pa 30 di april, pues no lubida. Duna un oportunidad pa cas bay sigur, no? Correcto. Bende tur Y y no contribui. lubida, hopi importante, no warda e ticket bon. Pasobra nos a tende un fayo cu ta tin cu e persona cu a gana, no ta tin su ticket y no por reclama e premio. No, Que me esey ta logico, imaginaba. Esey Imaginaba. Ta logico, pero bisa, "Ami a gana." Correcto. Ah, Pues warda e ticket bon. Si.